Guys, malapit na siyang mahulog. At sana makuha natin. Yan. Sana makuha natin. Yan o. Try natin. Try natin na videohan. Sana makuha. Yun. Nahulog. Na yun. Subukan natin. Ano kaya to? Hindi na maubutin pero nahulog na eh. Ayan guys, nakuha natin. No? Yan, nahulog siya. Yan to. Yan. Goods. Buti na lang nahulog. Yan. Yan.